Supaya bocil tambah lahap makan ikan, sesekali buatkan menu ini ya guys. Asli super enak. Mau tahu cara buatnya? Langsung aja ya. Mari kita masak. Pertama-tama siapkan blender, masukkan lombok kering, bawang merah, laos, bawang putih, sedikit air, blender hingga dihalus. Lanjut tuang bumbu ke wadah ikan yang sudah dihaluskan sebelumnya ya guys. Lalu tambahkan kelapa parut, gula merah, bubuk kari, micin, garam, aduk menggunakan tangan hingga benar-benar tercampur merata ya guys. Lalu sisihkan dulu. Selanjutnya siapkan daun pisang, oles menggunakan minyak, lalu letakkan adonan, bungkus, rekatkan menggunakan lidi. Untuk ukurannya sesuaikan selera masing-masing ya guys. Lakukan hingga selesai, kemudian panggang pada teflon yang sudah dipanaskan. Gunakan api kecil aja ya guys. Setelah matang siap untuk disajikan. Selamat mencoba ya.